Buenos días, mi nombre es Génesis Pérez. He acudido aquí al área para hacerme un eco abdominal. Gracias a Dios llegué aquí, me han atendido bien desde que llegué, me anotaron bien, todo ha sido bien. Hasta ahora acudí, entré al servicio, me explicaron los pasos a seguir, me acosté, me hicieron mi eco abdominal. El médico me explicó que tenía que ir al gastro para la otra consulta para que me siga atendiendo. Gracias a Dios me atendieron bien, el médico me atendió bien. Las otras personas me atendieron bien, gracias a Dios recibí un buen trato. Estoy agradecida de esta área, de este servicio, porque de verdad me han atendido, pero como nunca antes lo he recibido en otro lado. De verdad, muchas gracias.